Dêga sa ai lŏm dran pla bang, čơnăng čơng pran ƀet hmâo uañ kơ lan plei lan. Lăng kơ čăm gru mơ săp ơi khua păn kâo. Mông anai, mơguah anai mơi kơ lŏm pơpăng met wa, ană tring ƀuôn sang khăp ing tơlơi anai kơ mơdah hăng tơlơi ră ruai kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang ta. Yua anŭn Dega News mơdah đĭ kiăng kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh klă lăng pơñen kơ tơlơi hơdip bruă mă. Yua anŭn ayŏng adơi ah, kâo pap ñe sui thun yun dran laih kơ ta dŏ lĕ luh, dŏ mơdăp kơ bruă kơ ta pô, dŏ prai kơ tơlơi hơdip ta pô, dŏ pơdjai kơ ană mơnuih plei pla, met wa khua mduôn kơ ta pô, lŏm ta. Yua hơget kơ mơi lĕ tơ anŭn lĕ ayŏng adơi, pap ñe kơ pih păng tơlơi anai. Yua dah kơ pih păng tơlơi hơdip ta lĕ ta yua hăng tơlơi huĭ, yua hăng tơlơi blao, yua hăng tơlơi đing. Tơ anŭn yơh, ta ƀu thâo jing ôh, ta mơdăp. Anŭn tơpul tơlơi pơkơdơ̆ng kơ bruă lŏn čar ta ƀuh laih kơ mơ̆ng hlâo truh kơ anai met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Lu anai dah kâo ruai nao ruai lu kơ ayŏng adơi met wa ayŏng plei pla ta ñu ƀuh kơ tơlơi anai wơ̆t kâo wơ̆t ih ta lăng pơñen. Ta krŭ lŏn čar tơpơngư. Hiư̆m pă lĕ hmâo tơlơi dưi ta nao mă lŏn čar pô ayŏng adơi. Ñu găl mơ̆? Ñu ƀu găl ôh, tơlơi anŭn lĕ soh tơlơi phiăn. Kơnuk kơna ƀuôn hơkŭm prŏng. Anai ñu pô čar anŭn ñu tŭ ơ mơ̆ kơ ta. Pơhmô sat hăng ta anŭn. Ñu rŭ sang ngŏ anŭn. Ñu mă sang yŭ ñu găl mơ̆? Ñu ƀu găl ôh. Anŭn tơlơi anai anai rĭm čô ƀing met wa ayŏng adơi plei pla dŏ anih ƀuôn taih, plei kơpui. Ta ƀuh klă tơlơi anai. Tui kâo pô met wa, kâo ƀu thâo ôh kơ tơlơi thun 75. Rơnŭk ơi yă, amĭ ama, ơi aduôn ta đưm dih. Wơ̆t tơlơi krŭ ngă phrâo kâo ƀu ƀuh ôh, wơ̆t ama kâo kâo thâo, ama kâo ñu kâo hmư̆ yơh tơlơi đôč mơ̆. Tơlơi ngă phrâo đơi kơ ta pơtê tlô arăng kiăng pơdjai. Hmư̆, kâo hmư̆. Yua kơ lŏn tơpơngư, yua kơ plei pla ta. Pơ tơlơi arăng čih lĕ tơlơi amăng hrăm ar, tơlơi hệ thống, tơlơi arăng čih tum klum. Lŏn Jrai ta, mă mơ̆ng anih tơpơngư ta khơ̆ pơ čar Kur hmâo, arăng čih ñu iâu địa lý kơ Yuan iâu bản đồ gơ̆. Arăng kĕč hmâo. Samơ̆ yua hơget lĕ arăng tač hĭ, arăng brơi rĭm tơpul ñu hmâo guai. Hmâo dah hma pơdai ta lĕ, ta ñu hmâo pơga. Anŭn yơh. Đưm dih lĕ hiư̆m hơget arăng Yuan iâu Yuan trŭn blah Prăng, rơnŭk Prăng, rơnŭk Yuan đưm dih ñu yap ba nước Đông Dương. Hiư̆m pă ñu iâu ba nước Đông Dương anŭn lĕ hmâo tlâo črăn anai. Việt Nam, Lào, Campuchia. Anŭn yơh. Anai ană Jrai ta dŏ djă anai krăp đưm tơlơi phiăn đưm arăng čih, lĕ tơlơi arăng čih hrăm ar, pơ ta arăng sang anŏ ta pô. Ta khŏm mă bruă sang anŏ ta pô. Anŭn kah ñu găl. Tui kơ mơi tui duah tơpul gum gôp, tui duah tui sem met wa. Găl lĕ ƀuh. Pơ kơ hmư̆ met ta ayŏng đa adơi đa wa yơh, ră yơh tlê. Pih păng bruă kiăng nao kơdŏp ƀơi čar Kur djai yơh. Hăng tơlơi rơngai arăng ta dŏ kơdŏp ƀơi anŭn đôč met wa ah, ƀu djơ̆ ta nao kiăng ngă plơi ta ƀơi anŭn ôh, ta nao kơdŏp. Ta čar Kur lĕ ñu hmâo tơlơi rơngai. Pô anai sang pơ si đĭ lĕ hiư̆m pă ñu tŭ jum kơ ană ƀuôn sang ta, yua ta ană ƀuôn sang ta hăk lah pơ anŭn. Jrai ngŏ Jrai yŭ ñu sa đôč. Anŭn met wa. Anŭn gơ̆. Anŭn mơ̆ng anŭn ta ƀuh laih kơ tơlơi anai lu ayŏng adơi ta ñu hiăp ƀu thâo ôh, hiăp lĕ kơ lŏn ta ƀu găl ôh. Ta lŏn ta, lŏn ta lĕ pơdih yơh, lŏn ta tơpơngư dih lŏn ta. Jrai ngŏ Jrai yŭ jing čar ta lĕ dah rơngai. Ta kơnơ̆ng pui ƀơ̆ng anai rai, ayŏng adơi. Ta pui ƀơ̆ng anai rai, plei pla rai, sĭ mơdrô anai rai, tơlơi anŭn ta hmâo tơlơi phiăn wơ̆t. Yua anŭn. Yua kơ lu mơnuih, kâo ƀuh tơlơi hiăp mơgao. Arăng lĕ mơ̆ găp hơsŭn, ñu pơtă hơsơgam tăm yơh. Arăng lĕ hơsơgam ñu lĕ hơhaih. Anŭn tơlơi hơdip mă pơ anŭn yơh pơdjai kơ ayŏng adơi ƀuôn sang plei pla ta. Tơdah ta lĕ kơ ñu lĕ, ñu lĕ bruă kơđi čar anŭn yơh. Hiư̆m pă arăng pĕk kơđi čar, ñu thâo mơ̆? Leh, anai yơh, ñu thâo. Ñu hiăp, ñu kiăng angin. Ñu pĭt mă măt ñu tơgŭ, mơguah ñu rơwe. Ñu pơmĭn mă dŏ ñu kiăng anŭn ñu pơdah hĭ ƀơi arăng ñu lĕ hmâo tui anŭn yơh. Samơ̆ tơlơi anai kơnuk kơna Yuan ñu hŏk mă ai kơ tơlơi anai. Gơ̆t ñu hŏk lĕ, ñu hŏk ñu lĕ ană ƀôn sang ta. Ƀu thâo phô ôh, ƀu thâo bruă ôh ñu lĕ, kăp tơp anŭn yơh ñu lĕ. Yua anŭn tơlơi mơi kiăng yơh tơlơi anai, mơi brơi ih ƀuh rup yơh tĕ. Yua lu sui thun laih. Pô dih nao kơ tơlơi đaŏ, pô dih nao kơ tơlơi đaŏ. Tơm brơi tơm dih kơ yơh tơlơi mơ̆ kơ bruă anai. Ană met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi đaŏ ta hmâo lĕ lah. Tơlơi đaŏ tui kơ hmâo rai ră nao ră rai. Tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ ñu dŏ pơ Mi ôh. Tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ ñu dŏ Campuchia. Tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ ñu dŏ pơ Thái ôh. Tơlơi đaŏ dŏ mơ̆ng ta. Samơ̆ ră anai gơ̆t ta rơkâo. Ta brơi kiăng hmâo rơngai kơ sang lŏn ala ta pô, ta či kiăng ngă sang jơnum. Tơlơi đaŏ mơ̆ng ta hmâo laih, ƀu djơ̆ hmâo sang jơnum ôh, ih nao iâu laĭ. Măt ih wơ̆t ih rơbat glai tlô. Ih hmâo sang jơnum ih tui iâu laĭ. Ƀu djơ̆ sang jơnum anŭn ôh, ih tui tŭ tơlơi iâu laĭ ƀơi kơ arăng. Wơ̆t ih nao glai tlô hmâo mơnuih kiăng iâu laĭ kiăng tŭ tơlơi đaŏ. Ih tui iâu laĭ kơ ñu. Anŭn yơh. Anŭn yơh ră anai abih bang bruă ta ƀuh anai hiư̆m pă. Met wa khua mduôn ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang anih ta jĕ. Sa kơ rơkâo kiăng đua đòi tự do tôn giáo wơ̆t lŏn čar Việt Nam hă anai tar ƀar mơnuih cộng sản ñu hŏk tăm kơ tơlơi anai ñu lợi dụng hiư̆m pă. Ƀu brơi ta ngă nhân quyền ôh ñu lĕ. Nhân quyền là gì? Nhân quyền để được sống, để được ở, anŭn yơh. Được kinh tế phát triển. Anŭn yơh nhân quyền ta kiăng. Pơ ƀu hmâo ôh lŏn ala či ƀai ih hmâo kinh tế phát triển met wa. Yua anŭn pap ñu met wa, apui mơ̆ng anai lĕ jing đah pơngač, mă lĕ kâo pap ñu, yua dah mă anai lu mơ̆ kơ tơlơi trục trặc ayŏng adơi met wa. Yua anŭn tơlơi mơ̆n pơhiăp anŭn lĕ abih bang brơi ta pơñen glaĭ, ta pơmĭn glaĭ djơ̆ ih kah. Anŭn kah ta thâo hiăp. Anŭn kah ta thâo pơmĭn glaĭ kơjăp. Tơlơi đaŏ ta hmâo laih. Pô dih nao rơkâo tôn giáo với nhân quyền, pô dih nao tôn giáo với nhân quyền. Cộng sản anai ñu hŏk tăm ôh nhân quyền. Tui, nhân quyền ñu hiư̆m pă, nhân quyền ở được tự do, tự do. Ñu brơi kơ tự do, mơ̆ng anai pơ anăp ñu brơi tự do lah. Ñu brơi hiư̆m pă. Ih kơ đaŏ pơ sang ih, hiư̆m ih anăm liên quan prăk đĭ čar ih ƀu yơh. Ñu khuă kơ tơlơi anai, ñu brơi. Hă anai wơ̆t ană ƀôn sang ta ră anai ñu, hlơi ƀu mŭt đaŏ pơ ñu hiư̆m pă ñu ngă. Ih thâo mơ̆? Ih dŏ pơ sang yơh ñu lĕ. Ih anăm mŭt tơpul dih, mŭt tơpul anai, ih dŏ hăng pô sang ih, iâu laĭ pô sang ih, ƀu hmâo pô lĕ mă yơh. Samơ̆ ih pơƀut 10 čô pơ anăp, mơ̆ năm čô ñu mă yơh. Tập trung đông người ñu lĕ, ih ƀu yơh. Anŭn nhân quyền ñu anŭn. Ƀu brơi ôh ñu lĕ, ih ƀu. Anŭn yơh ră anai ta ƀu kiăng ôh kơ tơlơi anŭn. Ta lĕ mơnuih pơkơdơ̆ng tơlơi đaŏ ta hmâo laih, ta kiăng lŏn čar ta pô. Anŭn yơh kâo brơi ih lăng rup anai ƀă. Tơlơi đaŏ Việt Nam ñu bơni mơai, tơlơi đaŏ hmâo laih ñu lĕ, ƀu yơh. Bli kơ rơham nao. Thâo krăn mơ̆ kơ tơlơi anai, lŏn čar Việt Nam hmâo tơlơi rơngai tơlơi đaŏ. Sang jơnum lu mơ̆. Ih ƀu mơ̆. Ñu lợi dụng kơ ta, ñu pă, ta ƀu dưi hiăp, ta nao pă. Pô phat kơđi ta kơ rơkâo tơlơi đaŏ. Pô phat kơđi dih, mơi nao brơi mơ̆ ñu arăng trŭn nao, tổng lãnh sự trŭn nao. Laih tơpul anai, tơpul dih trŭn nao lăng Việt Nam hmâo rơngai tơlơi đaŏ mơ̆. Pia đơ Việt Nam tăm ñu hyu tăm hmâo yơh sang jơnum. Djŏp plơi hmâo sang jơnum. Ta dŏ rơkâo tơlơi đaŏ dơ̆ng mơ̆n. Ih ƀu mơ̆. Pô phat kơđi hiư̆m pă. Ih rơkâo tơlơi đaŏ, pô phat kơđi rơkâo tơlơi đaŏ, tơdah ih nao tăm mơi ƀu kiăng ôh. Pô Yuan tơjuă mơi sui thun laih. Tơlơi đaŏ mơi hmâo lĕ mơ̆ng mơi. Ră anai mơi kiăng lŏn mơi yơh. Wai lŏng kơ mơi pô, kiă kriê mơi pô. Lŏn čar mơi pô mơi čang. Anai ñu pô phat kơđi ñu thâo, ñu tlah phat kơđi ta anai yơh. Anai pô dih nao tôn giáo, pô dih nao tôn giáo, sa tôn giáo yơh. Anŭn anai kâo brơi ih lăng, Mi, sơkai Mi lĕ ñu lĕ Billy Graham, ñu nao pơ anih lŏn čar Việt Nam, tơlơi anai. Tiếp mục sư Franklin Graham, Chủ tịch Hiệp hội Truyền giáo Billy Graham, Chủ tịch Tổ chức Cứu trợ Truyền giáo Cơ đốc Quốc tế Saint Martin Prusse, Phó Thủ tướng Lê Minh Khái khẳng định Đảng và Nhà nước Việt Nam thực hiện nhất quán chính sách tôn trọng và bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo, bảo đảm bình đẳng giữa các tôn giáo. Ih ƀuh yơh. Tơlơi ñu pơhiăp ƀu hmâo ƀlŏr. Ƀu hmâo pơtrŭn ôh ñu lĕ, bình đẳng biă mă ñu lĕ, ñu lĕ hmâo ƀlŏr ôh ñu lĕ. Nhất quán. Ih ƀuh. Tôn giáo Việt Nam hơnai. Đĭ piar mơai tăm. Hiư̆m pă met wa ană tring ƀôn sang. Billy Graham nao, truh nao čuă pơ anih lŏn čar Việt Nam. Hiư̆m pă lĕ, ñu ba djăp anih tăm ƀơi. Anih anai lĕ ƀơi nao Billy Graham nao ƀơi Sài Gòn. Ih ƀuh yơh. Ră anai tơlơi đaŏ. Abih bang tơlơi đaŏ đều bình đẳng ñu lĕ. Ƀu hmâo tơlơi tơjuă anai dih ñu lĕ ƀuh yơh. Sang jơnum hmâo lu. Ƀôdah lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo tơlơi đaŏ hiư̆m pă lĕ hmâo tui ngă sang jơnum. Ih ƀuh ñu tŭ lý do. Ih ƀuh yơh. Anŭn ñu ta pô hơnai ƀing Yuan ñu ta ƀu thâo ôh, yua bruă Yuan ñu mơdê, Yuan ñu hmâo khua ñu lĕ yơh met wa. Yuan ñu hmâo khua ñu lĕ, ƀơi ta. Ta kiăng rơngai lŏn čar ta pô, ta ƀu kiăng Yuan tŭ kiăng kri ta pô. Ñu dŏ hăng ta ñu khŏm tui gưt lĕ phiăn ta, ƀôn sang ta pô, anŭn ta kiăng. Anŭn Dega News anai mơdah hăng tơlơi lĕ ruă ruê ih hmư̆ dơ̆ng kơ tơlơi Yuan ñu pơhiăp anai. Phát huy những giá trị văn hóa, đạo đức tốt đẹp và nguồn lực của tôn giáo cho quá trình phát triển đất nước. Việt Nam có trên 95% dân số có tín ngưỡng tôn giáo. Nhà nước Việt Nam đã công nhận và cấp đăng ký hoạt động cho 43 tổ chức thuộc 16 tôn giáo với khoảng 16 tôn giáo, 43 tổ chức. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anai yơh, kơ ană ƀôn sang ta anŭn dleh arăng mă bruă dŏ pơtai hrơi. Anŭn anai ñu kiăng ñu nao pơ Việt Nam laih, ñu pưp laih, ñu păt lĕ pơ Mi tih hiư̆m pă. Rơngai laih Việt Nam anai. Mơ̆ng tơlơi anai, sang jơnum anai, ƀut anai, ƀut tih, plơi tih, plơi tih. Pơ tổng lãnh sự Hoa Kỳ dơ̆ng hiư̆m pă, ñu brơi ngược chiều mơ̆ sơkai Billy Graham anai. Việt Nam hiện tại ñu anai tự do, đàn áp tôn giáo và nhân quyền tại Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Ñu ngược chiều tui ñu. Yua anŭn anai pô nao pơphun tơlơi đaŏ, trŭn pơ lŏn čar Việt Nam. Ñu ƀuh. Pơ tổng lãnh sự dơ̆ng lĕ, hiư̆m pă, đi thông tin báo chí anai hiư̆m pă. Việt Nam vi phạm nhân quyền về tôn giáo. Ih ƀuh mơ̆. Anŭn sa čô pơphat kơđi ñu dŏ lăng yơh. Hiư̆m tôn giáo Việt Nam. Nguyên nhân lý do hiư̆m pă. Yua anŭn ñu đặt câu hỏi ñu lăng abih bang trong nước. Ñu lăng lŏn ala Việt Nam. Hăng mơnuih ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Hơnai lĕ brung lĕ tôn giáo lĕ, tôn giáo nhất Tây Nguyên. Ih ƀuh mơ̆. Phrâo anai dơ̆ng lĕ phrâo, tơm phrâo Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên. Hơnai nổi tiếng Tây Nguyên tăm yơh đàn áp. Arăng trŭn kơ brơi lĕ ih ƀuh yơh. Yua anŭn kơ tơlơi anai ta ƀuh ta pơhiăp yua mơ̆ng ta pô. Tañ, hơkaih yua ta pô. Mơak hơklă yua ta pô mơ̆. Ƀu hmâo pô hlơi arăng kơnơ̆ng anai lăng. Arăng kơthŏng thâo hiăp rơđuč. Pơ tơlơi tui, ƀu tui yua ta pô mơ̆. Anŭn ih krăp hmư̆ dơ̆ng tơlơi Billy Graham, hăng tơlơi kơnuk kơna Yuan anai lĕ ñu pơhiăp ruă ruê kơ tơlơi tự do tôn giáo anai. 26,5 triệu tín đồ, chiếm 26,5 triệu tín đồ đaŏ kơ Ơi Adai anŭn, ñu lĕ ih ƀuh yơh. 27% dân số cả nước. Riêng đạo Tin Lành có trên 1,2 triệu tín đồ, có hơn một Ñu yap abih tổng số kơ tơlơi đaŏ. 100 tổ chức sinh hoạt tôn giáo ổn định tại gần 6.000 điểm nhóm, có mặt tại tất Ih ƀuh yơh, ñu pơdah abih tổng quát 6.000 điểm nhóm. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă lĕ, pơ Việt Nam lĕ vi, pơ dŏ lĕ anŭn vi phạm nhân quyền, vi tôn giáo, pơ hiư̆m pă hmâo dŏ sáu điểm tui anai lĕ. Tơm ni kơ mơnuih đaŏ. Ih ƀuh mơ̆. Yua anŭn cộng sản ñu lợi dụng tăm nanao năm kơ tơlơi anai. Ih lĕ tôn giáo ñu lợi dụng tôn giáo mơ̆, ih lĕ nhân quyền ñu lợi dụng tôn nhân quyền mơ̆. Ih ƀuh mơ̆. Tôn giáo bình đẳng lĕ ñu lĕ. Samơ̆ hmâo sĭt tơ hmâo ôh. Ƀu đaŏ dơ̆ng anai hiư̆m pă ñu kơtit. Ñu lĕ ƀing đaŏ ƀu tui ngă prŏng đĭ čar ôh ñu lĕ. Ih lăng wơ̆t met wa. Ih ngă đĭ čar soh mơ̆ng tơlơi phiăn, pơhiăp Ơi Adai. Ih ƀuh yơh. Pơhiăp Ơi Adai ƀu đĭ kah mơnuih ôh. Abih bang, Jring, Jrai, Đê, Bahnar, Yuan, Drung, laih dơ̆ng Mi, Prang, Ơi Adai soh rơh pơjing. Samơ̆ ta anăm wơl ôh kơ abih bang bruă anai lĕ Ơi Adai rơh pơjing ñu hmâo tơpul. Met wa. Hlô mơnơ̆ng gơ̆ hmâo mơ̆ kơpul gơ̆. Čim brĭm gơ̆ hmâo tơpul gơ̆ mơ̆. Arăng đuač gơ̆ hmâo tơpul gơ̆ mơ̆. Ƀai čeh kơ ană mơnuih. Sa boh lŏn đôč Ơi Adai mơ̆n ta. Yua kơ ta kiăng hmâo sang ta pô, tơpul ta pô. Pơ Yuan anai lĕ ñu kiăng gôm abih tăm yơh. Jring Jrai Đê Bahnar tăp ngư ta ñu mơ̆ wê. Ñu tơlơi ta ñu kăn thâo hiăp lơi. Pơ ñu lĕ wê. Ih ƀuh yơh. Kăl mơ̆. Ñu kiăng xâm lược tăm ñu kiăng hui anŭn tai abih ƀô̆ nao ană ƀôn sang ta. Tơ anŭn ƀu pă, brơi ƀuh klă. Kiăng hrăm kơ tơlơi ñu yơh. Huă biă, ta hmâo phong tục ôh ta, lĕ dih ôh. Yua anŭn ta ƀuh lu mơta kơ tơlơi ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta lĕ, tleh mơ̆ kơ tơlơi hơdip. Hiư̆m pă lĕ kơ ta jing. Ta dŏ pơdăp nanao pin ta či jing dơ̆ng. Đa lĕ ƀuh gih rê lah kơ gih thâo ƀu dưi ôh lah, ta nao rơkâo sa tơlơi đaŏ đôč. Tơlơi đaŏ arăng brơi laih. Tơlơi đaŏ ta hmâo laih, ƀu djơ̆ ƀu hmâo tơlơi đaŏ hmâo laih. Ta hiăp weng tơlơi sĭt, nao pơ phŭn tih, mơi kiăng rơngai lŏn čar kiă kriê mơ̆ pô, rĭm čô. Tơdah lĕ Mi ñu lăng ană ƀôn sang ta soh. Tơ ñu pơdjai hơpâo čô ñu pơdjai rơnŭm tơ. Kiăng djai hơpâo čô hơwăt anai hă ƀu kơdah kiăng djai abih ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Anai ñu Mi hmâo hưt ôh, Mi hmâo pơdjai ôh, hlâo ñu pơdjai ñu lăng, ta ih soh tơlơi phiăn quốc tế anai yơh. Ih hiăp hăng tơlơi ih kiăng, ƀu djơ̆ ih hiăp hăng tơlơi mơhil nač. Ƀu djơ̆ ih hiăp nao sua lŏn Hà Nội, ƀu djơ̆ ih hiăp nao mơkŏ lŏn Mi ôh. Mĕt wa. Hiăp kiăng hăng mă bruă hăng tơlơi kơ kăl. Djơ̆ ƀu djơ̆ lĕ ñu lĕ brơi. Tơdah ñu lĕ ƀuh ƀing ih ngă anai ƀu djơ̆ ôh, phân biệt chủng tộc. Djơ̆ yơh, mơi hmâo phân biệt chủng tộc ôh. Samơ̆ ñu dŏ hăng mơi lĕ, ñu khŏm tui gưt tơlơi phiăn mơi. Sua mơi lĕ jing pô phŭn pô lŏn laih. Anŭn mĕt wa anai tui. Anai ñu mơ̆ng sơdai mơ̆ng Hà Nội, tơ trŭn tơ Hà Nội, lŏn ala ta ñu tơhmâo, anŭn tơhmâo nao mă lŏn ala ta, gŏ mŏ ta pih ƀơ̆ng, lĕ wai lăng ta dơ̆ng, čăm piêng ta dơ̆ng, krư̆ ta dơ̆ng. Hiư̆m pă. Lĕ ngă anih lŏn čar tơpơngư hơnai ngă pô anih tỉnh Gia Lai hơnai Tây Nguyên năm Tây Nguyên ta anai lĕ lu sang krư̆ mơ̆. Kơ sang hrăm, sang hră, sang ih drao, ih ƀuh yơh. Yua anŭn mĕt wa, rơkâo pap ñe kơ tơlơi mơ̆ng mơdah hăng tơlơi yua lĕ, ră ruai tơlơi hlâo pih mông laih, mơ̆ng mơnit mông mơ̆ng đung lu hloh dơ̆ng Dega News, mơdah đĭ krăp rĭm mông. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.